views and opinions expressed in this program are solely those of the original authors and their contributors. These views and opinions do not in any way represent those of Mai TV, Mai TV staff, and or any contributors to Mai TV. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta o Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Greetings in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Keimami vakavinavinakataka na nomuni bula kece sara, kemuni dau vakatudaliga mai se ni dau salamuria mai na porokaramu oqo vakatokai na Miracles Do Happen. Vinaka vakalevu na nomuni dau sema tiko mai na macawa taucoko oqo kei na veigauna sa oti, vakabibi na siga nikua. Dodonu meda vakavinavinakataka tale ga na mataka ni siga nikua na nodratou bula na management ni Mai TV, Mrs Vulaono vata kei Mr Simpson, vata kei na partnership na soqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship, ena bula ni qase levu Atunaisa Vosayaco Vulaono. Na mataka ni siga nikua, na vakavinavinaka vei kemuni ena vuku ni Miracles Do Happen program, na nomuni dau vakauta voli mai na nomuni kere masu, na ulutaga ni masu dau mai masulaki ena dua na aua oqo. Na mataka ni siga nikua, ni bera ni na vakacagau na nodatou masu, taumada na veisureti yani ena vukudrau saka na veiliutaki ni New Methodist Christian Fellowship. Na bula ni qase levu Atunaisa Vosayaco Vulaono, vata kei talatala Rachel Vulaono na Global Director. Ena dua na veisureti ena siga Vakarauwai ga oqo, ena National Gymnasium, FMF Gymnasium, ena 29 ni siga. Vakatokai tiko na porokaramu oqo na yacana na Couples Retreat Conference. Veisureti tiko vei kemuni kece sara ko ni na galala sega nomuni tuvatuva. Na gadrevi kemuni kevaka ko ni galala e sega ni saumi. Na vakayacori tiko ena gymnasium, rau na host tiko rau na veiliutaki. O qase levu vata kei radini qase levu. Vei kemuni ko ni yavavala tiko na nomuni matavuvale, ko ni vakila eso na dredre ni matavuvale, ko ni vinakata na counseling, ko ni vinakata mo ni masulaki, ko ni vinakata mo ni tuberi. Oqo e dua na gauna vinaka vei kemuni na lewe i Viti, ko ni tiko na gaunisala ena Suva Nausori corridor. Kevaka e sega nomuni tuvatuva, ena rua tiko na porokaramu ena loma ni siga Vakarauwai. Vakatokai tiko na I Still Do Couples Retreat Program. Ena tekivu tiko na imatai ni porokaramu, tekivu tiko na 10 na kaloko, cava tiko na 1 na kaloko na sigalevu. Na ikarua ni porokaramu na tekivu tiko na 5 na yakavi, na qai oti tiko yani na 8 na kaloko. Na mataka ni siga nikua keitou sa veisureti tiko yani vei kemuni kece sara. Kemuni sega nomuni tuvatuva, ni vakila tale ga, ko ni vinakata me vakaukauwataki nomuni bula vakayalo. Baleta keimami vakabauta ni qo e dua na vanua e yanaraka tiko vakalevu na tevoro, sai koya na matavuvale. Saga tiko na tevoro me basuraka na vuvale, me qai vakalolomataki ira na isolisoli. Na mataka ni siga nikua, sa gadrevi vei kemuni, lako tiko na veisureti na mataka ni siga nikua, bera ni tekivu tiko na masu na mataka ni siga nikua. Vakavinavinaka tale na mataka nikua, nodratou bula ni talatala qase, praise the Lord, e? Na bula ni talatala qase Rogers, vinaka vakalevu, na bula ni talatala qase Tetulo Rabonu, vata kei talatala qase Tuivaga. Ia au na nomuni dauniveiqaravi, Viliame Sakiti, liutaka tiko na neitou porokaramu na mataka ni siga nikua. Au na kerea saka me keitou na tekivu na ulutaga ni masu, tekivu saka na vanua, vosoti au na matanitu, na lotu vata kei na vanua. Amen. Turaga Jiova neimami Kalou, keitou tacake vakayalo vei kemuni Turaga ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma, vinaka vakalevu Turaga Jisu Tamaqu na porokaramu vinaka oqo. Na Miracle Do Happen Turaga na mataka vinaka ni siga nikua, me mai cabori yani kina vei kemuni Turaga. E vica na ulutaga Turaga na mataka vinaka ni siga nikua. Ka keimami sa nanuma vei kemuni Turaga na neimami vanua lomani oqo o Viti. Ena siga vinaka nikua Turaga, vinaka vakalevu Turaga Jisu Tamaqu na neimami matanitu. Sa masulaka cabora vei kemuni na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga Jisu Tamaqu. Ira na veiliutaki Turaga na neimami matanitu. Au sa masulaka cabora vei kemuni Turaga na bula ni peresitedi na nona matavuvale. Turaga na matavuvale Turaga, vaka Prime Minister na noqu Kalou Turaga. O ira na cabinet ministers na noqu Kalou. O ira na vei PS, ira na vei PA Turaga. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga Jisu Tamaqu ni solia vei ira Turaga na yalo ni vosota. Veiqaravi na yalodina neimami Kalou. Ena siga vinaka nikua sega ni rawarawa. Io Turaga o kemuni na noqu Kalou Turaga. O keimami vakabauta Turaga ni kemuni Turaga ni na veivakaukauwataki. Ena siga vinaka nikua ni kemuni na qai solia tu na kena vuku. Solia na kena yalomatua Turaga na vakatulewa dodonu. Ena siga vinaka nikua Turaga na veigauna dredre keimami lako curuma. Keimami sa nanuma vei kemuni Turaga na nodra bula ni veiliutaki. Ena siga vinaka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga. Vinaka vakalevu Turaga Jisu Tamaqu. Ena siga vinaka nikua Turaga, na veika Turaga me tuvanaki Turaga na development Turaga ni neimami vanua. Keimami sa masu na noqu Kalou Turaga, na veika kece Turaga Jisu Tamaqu, na vei resource Turaga. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga, ni kemuni Turaga noqu Kalou, ni na qai solia Turaga na kena vakayagataki na vanua donu Turaga, me ra tamata cakacaka vakadodonu ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Tamaqu, na veitaba ni were, keimami sa nanuma vei kemuni, na vei directors Turaga. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga, na veiqasenivuli, na principal Turaga. Noqu Kalou Tamaqu, na mataivalu Turaga, na kena vei komada noqu Kalou na siga vinaka nikua Turaga, i vanua i wai Turaga, ira na ovisa Turaga, ira na vuniwai na nasi, keimami sa masu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga me tu vei ira na yalo ni dau vosota, me ra veiqaravi ga Turaga na yalodina. Baleta kemuni kaya Turaga, kemuni veisorovaki voli matamuni dela i vuravura, kemuni vakasaqara so na tamata yalodina, me kemuni totaki ira Turaga. Ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. Cakacaka ni vu ni ca sa cudruvi me biubiu vakatikitiki laivi ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Turaga na backhand, na backdoor Turaga, the spirit of corruption noqu Kalou. Na nanumi koya ga vakataki koya Turaga, keimami cudruva na veiyalo cala kece qo me biubiu laivi ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga noqu Kalou, nomuni veimaroroi, veicegu, veiliutaki noqu Kalou, me na vakarokorokotaki na yacamuni. Ia na yacamuni Jisu na isoro kei vakabula. Turaga sa cabora vei kemuni na lotu e Viti ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veikacivi kei na nomuni veidigitaki. Vinaka vakalevu na lotu sa bula tu i Viti ena siga edaidai. Ka na nomuni vosa na Kalatia 6:2, dou veivuke ni colata nomudou icolacola, vakayacori kina na vunau i Karisito. Vinaka vakalevu na nodra bula Turaga na veiqase levu, nodra bula na veiperesitedi ni soqosoqo lotu, nodra bula na italatala qase, na italatala, na dauniveiqaravi na noqu Kalou. Sa cabori na nodra bula ki vei kemuni ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu na isoqosoqo lotu na Wesele, vinaka vakalevu na Katolika, na Kavitu. Vinaka vakalevu Turaga na veiPentikostal na noqu Kalou, na nomuni Anglican, vaka kina Turaga na All Nation, na AOG, na CMF. Vinaka vakalevu Turaga na veisoqosoqo lotu, sega ni wili kina, sega ni guilecava na Church of God, New Methodist Christian Fellowship, kei na veisoqosoqo lotu sega ni cavuta noqu Kalou, matata tu ki vei kemuni. Sa vakavinavinakataki Turaga na bula ni veiqaravi, vinaka vakalevu na bula ni vunau voli, na veivakalotutaki Turaga, na caka vuli Vola Tabu noqu Kalou, na soqosoqo lotu kei na kena veitabana Turaga. Era tu mai na veiyanuyanu na yasana e 14 ni neimami vanua. Era tu ena colo Turaga, era tu e matasawa kei na koro vavalagi. Sa masu noqu Kalou na siga levu nikua Turaga, na bula nei Viti, na vinaka nei Viti, na taucoko nei Viti Turaga, na tubu cake ni bula ena veisiga noqu Kalou. Keitou vakabauta, keimami vakabauta ni sega ni rawata na ilavo, sega ni rawata e dua na matanitu, sega ni rawata tale e dua tale na veivuke mai na dua tani tale na vanua. Ia na bula e tu ga ki vei kemuni ena siga levu ni siga nikua. Sa masu Turaga me ra duri eso na nomuni tamata, nomuni parofita, nomuni italai Turaga, me ra tamata kaukauwa, ra tamata qaqa, vosa vakadodonu, vunau vakadodonu Turaga. Kakua ni vakalomavinakataki na tamata, mo ni vakalomavinakataki ga noqu Kalou ena siga levu ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na nomuni dau veitalevi. Vinaka vakalevu nomuni dau veivakarautaki noqu Kalou. Ni kemuni na Kalou dau rogo masu, na Kalou dau sauma neimami masu noqu Kalou. Me keimami tamata lotu tu vakaukauwa, tu dodonu Turaga, keimami kila neimami itavi. Ni kaya tiko na nomuni vosa, kevaka keimami sa vakamalumalumutaki keimami, keimami vuki tani mai neimami ivalavala ca Turaga, keimami vakasaqara na matamuni noqu Kalou, keimami masu ena masu vakaidina Turaga, keimami na rogoca mai lomalagi. Ni vosota neimami bula Turaga, neimami valavala ca, ni vakabula neimami vanua ena siga levu nikua. Sa cabori tu na lotu. Vinaka vakalevu na veitauriliga. Vinaka vakalevu na yalovata, na cakacaka vata. Vinaka vakalevu na dau masu. Vinaka vakalevu na dau lolo. Vinaka vakalevu Turaga na vakabauta tiko noqu Kalou. Baleta o Viti ena bula, ena bula ga ki vei kemuni. Qo neitou qaqa ni masu Turaga. Tou vakavinavinakataka tiko na nomuni yalodina. Vakavinavinakataka tiko na nomuni dau rogo masu. Ciqomi tiko na vinaka, na sautu, na saulagilagi, na lotu i Viti ena siga nikua. Ena yacamuni Jisu, neimami Turaga kei Vakabula. Turaga, vinaka vakalevu na siga levu ni siga edaidai. Tamaqu, keimami sa cabora vei kemuni na neimami vanua, na yasana e 14 neimami vanua Turaga. Ena siga levu ni siga nikua, o ira na turaga bale, o ira na ratu, o ira na bulou, o ira na yadi, o ira na liuliu ni yavusa, o ira na liuliu ni tokatoka, o ira na liuliu ni mataqali, o ira na turaga ni koro, Tamaqu, au sa masulaka vei kemuni na yasana e 14 ni neimami vanua, o ira na veiliutaki, vaka kina vei keimami na liutaki na siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na siga edaidai, ni na cakacaka yalo, cakacaka mana na Yalomuni na Yalo Tabu ena toso na yasana e 14 ni neimami vanua, me vaka na ua ni matasawa, e vaka na yameyame ni bukawaqa, ena uqeti ira, na vakayadrati ira, o ira veiliutaki na neimami vanua, me ra kila ni bula ni vanua o Viti e tiko duadua ena ligamuni Jiova na neimami Kalou na siga vinaka edaidai. Tamaqu, vinaka vakalevu ni ko ni na vakauqeti ira o ira veiliutaki na vanua oqo, me ra kila ni ko ni bula tiko na Turaga ni veituraga, ni ko ni bula tiko na Kalou ni veikalou, ni ko ni bula tiko i kemuni, e nomuni tiko na lewa ena siga edaidai. Ko Viti e nomuni na Kalou, na na nodra itavi ko ra veiliutaki ena vanua oqo, me ra vakamalumalumutaki ira, me ra rokovi kemuni ka dokai kemuni Jiova na neimami Kalou. Ena siga edaidai Tamaqu, au sa masu na siga levu ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na vakayadrata na nodra bula era veiliutaki na neimami veikorokoro, neimami veimataqali, neimami veiyavusa, yasana e 14 ni neimami vanua, me ra ciqoma, me ra vakabauta, me ra vakatusa ni ko i kemuni duadua ga Jiova na neimami Kalou, kei Jisu Karisito na Luvemuni ena siga edaidai. Ke dua na Kalou me vakalou kina ko Viti na gauna oqo, me rawa ni basika kina na sautu, na saulagilagi, mo ni qaravi vakayalo vakaidina ko i kemuni Jiova na neimami Kalou. Turaga, oqo sa sega ni kena gauna me keimami qaravi ira na kalou vu, na kalou tevoro, era qarava mai na neimami qase ena veigauna sa oti. Turaga, ni qai vakacilava vei ira na rarama oqo, na dina levu oqo. It's not the time for us to go back to worship the God of our forefathers. This is the time that we need to worship Jehovah. Hallelujah, the Father of Jesus Christ, our Lord and our Savior. Turaga, vinaka vakalevu na siga nikua. Ni vinaka vakalevu na cakacaka yaco ni Yalomuni na Yalo Tabu ena toso, ena yavalata na neimami vanua na siga edaidai. Ke via bula o Viti ena kena kawatamata, mo ni qaravi vakayalo vakaidina na Kalou ena siga edaidai. Levu na ka keimami sa vakabibitaka, levu na ka keimami sa vakamareqeta, levu na ka keimami sa vakamenemenea. E sega ni kauta mai e dua na vinaka na neimami vanua. Ke dua na ka me keimami yavutaki keimami kina, me keimami yavutaki keimami na dina ni vosa ni Kalou ena siga vinaka edaidai. Turaga, au sa ciqoma e dua na Viti vou, e dua na Viti ena vakalou duadua ga vei Jiova ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu ni na yaco na veisau vei ira na turaga ni yavusa, me ra dolava na koro, dolava na yavusa, me curumaki yani na vosa ni Kalou, me vunautaki na vosa ni Kalou. Baleta na vosa ga ni Kalou e rawa ni samaka na koro, samaka na yavusa, na itokatoka, na mataqali ena siga edaidai. Oqo na neimami masu, keitou masu ena yacamuni Jisu na neitou Turaga, sa yaco me neitou iVakabula. Emeni. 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 Haleluya. Keitou na italatala qase. Dua na text tiko qo. Dua na text e kerei tiko me masulaki dua na visa application. Nodratou bula o Torika Dusilele, Bulou vata kei Ana. O ratou na interview tiko na siga ni mataka ena American Embassy. O ratou kerea tiko se rawa ni masulaki na nodratou visa application bera ni ratou lai interview ni mataka. Talatala qase Rogers. Turaga Jiova na noqu Kalou, sa masulaka, au cabora vei kemuni Tamaqu, nodratou bula Tamaqu, nomuni tamata. Turaga, eratou vakabauti kemuni Turaga ena siga vinaka nikua. Kemuni kaya na noqu Kalou Turaga, kevaka sega na vakabauta, dredre me na vinakati. Au sa masulaka, au cabora vei kemuni Tamaqu na bula nei Torika, Bulou vata kei Ana Turaga, na mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, nodratou visa application Turaga, me ratou na lai interview ni siga ni mataka. Au sa masu na noqu Kalou. Turaga, au sa kerea na kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu me na qai ceguva, noqu Kalou Tamaqu, na vei application kece ya Turaga. Na siga ni mataka me ratou na gole yani na noqu Kalou. Au sa masu vei kemuni Turaga Jisu Tamaqu, me ratou na raica na qaqalo ka ni ligamuni, your favor Turaga. Ena siga vinaka nikua Turaga, ratou na vei-interview-taki. Au sa masu na noqu Kalou, qai tara na yalodratou noqu Kalou, me ratou favor-taki Turaga. O ratou na lewe tolu nomuni tamata, ratou na gole yani na siga mataka, me ratou na raica ratou sarava Turaga. Ni o kemuni na Kalou yalodina ena siga vinaka nikua. Cakacaka ni vu ni ca, cudruvi, vakatikitiki laivi ena kaukauwa ni yacamuni Jisu Turaga, me na yaco na lomamuni savasava. Laveti, rokovi, dokai na yacamuni. Masu ena yacamuni Jisu na isoro ka iVakabula. Qase Te, dua na text tale tiko qo, dua na prayer request mai vei Ratu Epeli Naidrodro. Nodratou matavuvale ratou tiko mai na 43 Dundee Road, mai Samabula. Au na kerea mo ni na masulaka na nodratou vakavinavinaka ga vua na Kalou nodratou vuvale. Ena vuku saka ni cakacaka, na vuku saka ni veiqaravi ratou veiqaravi tiko kina. Ena mataka vinaka ni siga nikua. De tou taura tale dua na qiri, mataka ni siga nikua. Praise the Lord. Sa bula vinaka. Hello. Hello. Sa bula vinaka. Oi, dou bula vei qo i Labasa, e? A donu. Oi, au via kerekere ga, waraka toka na kolo qo, e? Naka, ni vosa mai. Io, ni bula vinaka. Io. Mai, na ulutaga cava ni vinakata me masulaki? Keitou sa rogoci kemuni tiko. Au qai tu yani qo i Labasa, au via vakavinavinakataka ni sa vinaka na tubu na matanisuka vei tu vei au. Vakavinavinaka tale tiko ga na sa cholesterol level sa lutu sobu, sa qai vo tiko ga qo na mosi ni duruqu kei na dibiqu kei na tubu tiko vakalailai na drau. Sa kerea na nomudou veivuke na veimasulaki, turaga talatala. Vinaka vakalevu sara. Ni ciqoma na sau ni masu, Talatala Qase Teturu. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni yalodina. Nona bula Turaga, vei keitou qiri sara tiko mai Labasa. Vakavinavinaka tiko mai Turaga na vuku ni veisau sa tekivu me vakilai, veisau sa laurai Turaga. Vinaka vakalevu na mate ni suka, vinaka vakalevu na nomuni veivakabulai tiko Turaga. Nona vakadinadinataka tiko nikua na noqu Kalou na nomuni veivakarautaki, na nomuni yalodina na mataka vinaka ni siga nikua. Turaga Jisu, mo ni laveti, mo ni rokovi, mo ni dokai, ni ko ni sa rogo masu tiko ga, ko ni sa cakacaka mana tiko ga na mataka vinaka ni siga nidai. Sa masulaka Turaga na dibina, masulaka na duruna. Sa malumalumu tiko, tiko na mosi, sa vo tiko vakalailai. Sa cudruva Turaga na tauvimate ena kaukaua ni yacamuni Jisu, ko ni nomuni dra. Aisea 53:5, na we ni kemuni koita sa bula kina iko na tauvimate ena yaca i Jisu. Na yago oqori, iko na vale ni Yalo Tabu, iko na mate, iko tiko cala tiko na mataka nikua. Na tubu ni dra vakatikitiki laivi. Mosi ni duru vata kei na isema ni sui, na veisema eso, na nodra ni dra, vei iko na lewe Turaga sa cabora vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakabulai taucoko Turaga. Total healing, receive speed recovery in Jesus' name. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni yalodina ena mataka vinaka ni siga nikua. Masulaka Turaga na vuvale Turaga, na vuvale ni Ratu Naidrodro, noqu Kalou, mai Samabula. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na nomuni rogo masu. Nodratou vakavinavinaka tale ga Turaga ni ko ni rogo masu. Nodratou vakavinavinaka Turaga na nomuni veisotavi kei na nomuni veivakarautaki. Katuba tadola Turaga, na bula vakailavo Turaga, noqu Kalou, nomuni veivueti. Sa vakavinavinakataki vei kemuni Turaga ena mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu me ratou vakila tiko na nomuni veisotavi. Eratou na sega ni tao ga Turaga, na request oqo noqu Kalou. Vinaka vakalevu me tekivu nikua Turaga. Soqosoqo lotu ratou lotu kina Turaga. Lavetitaki na bula ni vakavinavinaka, lavetitaki na bula vakailavo. Me laveti taudua ga na yacamuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veisotavi. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. Ciqomi na isau ni masu ena vakavinavinaka Turaga. Yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Sa bula vinaka. Mai, ni vosa mai. Sa donu. Ni ciqoma na isau ni masu, talega Sitiva. Turaga, vinaka vakalevu na siga levu nikua, sa masulaka na nona bula na Turaga, na wekai keitou e qiri tiko mai na siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga. Keitou sa masulaka na siga daidai, vinaka vakalevu na veivakarautaki na nona ivodovodo, vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na vakacoka na siga daidai. Haleluya, na vanua cava e sasaga tiko kina, kerei tiko beka na livi se cava e gadreva tiko. Tamaqu, vinaka vakalevu ni ko ni na vakayacora na ka e gadreva, na ka e tagica, na ka e vinakata na noqu Kalou. Baleta ni kauta mai vei kemuni na nona gagadre na siga daidai. Tamaqu, vinaka vakalevu sara na siga vinaka nikua. Siga Tusiti, haleluya, na turaga oqo ena lako i Labasa, ni ko ni sa veivakarautaki ka vakayaco ka duadua ga kina na Kalou. Tu saqata na yalo cala, tu saqata na yalo ni vakatatao kei na yalo ni vakalatilati. Vakarusai laivi ena yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu ni sa ni masu. Vakarokorokotaki kina na yacamuni, ia na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Keitou taura tale e dua na qiri mataka nikua. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni sa ni bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Kerekere ke rawa ni masulaki. Sa donu. Mai, ni vosa mai. Au via kerekere ke rawa ni masulaki na luvequ yalewa, na gauna ga dau tekivu vuli kina e dau vaka me tauvimate, ia na macawa sa oti qai ka sa vaka me dudu ruarua ga mai na daligana, e. Qai lako vata kei na nona vakila na malumalumu. Au kerea ke rawa ni tou veivuke me masulaki ga me rawa ni rawa na bula. Sa koya ga ya, ni ciqoma na sau ni masu na Talaqase Rogers. Turaga Jiova na noqu Kalou, sa masulaka, au cabora vei kemuni Tamaqu na qiri ni mataka vinaka ni siga nikua. Na bula Tamaqu ni gone yalewa Turaga, na veigone kece Tamaqu e sasaga, na sasaga yaga Turaga e basika na yalo ni vakatatao. Nikua Turaga au sa cudruva na yalo ni vakatatao oqo ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Iko na tauvimate, iko dau curuma tiko na bula ni gone yalewa oqo, rogoca ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Biuta na bula oqori, vakatikitiki laivi ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena siga vinaka nikua na block tiko ni daliga, Turaga au sa masu, au sa kaciva na kaukauwa ni nomuni dra me na qai ubiraki mai na burunuluna kei na qeteqete ni yavana. Ena siga vinaka nikua me na tadola na daliga ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena siga vinaka nikua Turaga na curse, na vosa minimini, vosa muri, na caka isausau kece ga, au sa cudruva me na biuta na matavuvale, biuta na bula ni gone yalewa ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Qo Turaga neitou masu, masu ena yacamuni Jisu na isoro ka iVakabula. Emeni, emeni. Keitou taura tale e dua na qiri. Ni sa bula vinaka, praise the Lord. Ia, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Au kerekere ga, talatala, ke rawa ni masulaki mada ga noqu cakacaka. Dua na gauna balavu au vaqara cakacaka tu mai, sega ni kunea rawa dua na cakacaka. Me kerea ga ke rawa ni dau veivuke masu ga. Ni ciqoma na sau ni masu, Talaqase Tetuna. Vinaka. Turaga, vinaka vakalevu na marama oqo, na Vinaka vakalevu. Sa dina. Cakacaka, sega tiko na cakacaka. Ni siga levu nikua Turaga sa cudruvi na vakatitiqa, na tawa vakabauta, yalo lailai, lomalomarua, vakatikitiki levu mai vei koya na siga levu ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na vanua e biu tu kina na application noqu Kalou. Turaga ni ceguva, ni bless-taka na mataka vinaka ni siga, na siga levu vinaka nikua. Turaga ni dolava e dua na katuba ena nona cakacaka. Kemuni na Kalou dau veivakarautaki, kemuni na Kalou dau rogo masu. Ni sauma na masu noqu Kalou ena siga levu vinaka ni siga nikua. Me vakadinadinataka o koya ki na nona vuvale Turaga. Ni o kemuni rawata na ka kece ga ena siga levu ni siga nidai. Tou sa ciqoma na nona cakacaka. Cakacaka vinaka, na cakacaka e sega ni na vakabauta, na cakacaka tale ga Turaga ki na level e dabe kina, kei na kena isau, kei na kabani me rawarawa kina nona veilakoyaki noqu Kalou. Kemuni na vakarautaka vei koya ena siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu nomuni yalodina. Tou sa ciqoma na isau ni masu. Ciqomi na nona cakacaka Turaga na vakabauta. Ena vakabauta ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Datou taura e dua na text ena mataka nikua, i Talaqasi Tuivaga. Kerei tiko me masulaki na nodratou momo kei nodratou nei. Rau vuki tauvimate tiko. Kerea me rau nanumi ena masu ena mataka nikua. Turaga, au sa masulaka na siga daidai na text e lako tiko mai, rau na veiwatini, rau tauvimate tiko na siga daidai. O ira kece era sema tiko mai na text na siga daidai, era sema tiko mai na television, era tauvimate, tauvimate cava ga na siga daidai. O iko na tauvimate, o iko na ivesu ni tauvimate, vakayago se vakayago, au sa cudruvi iko, au cavuraki iko ena yaca i Jisu. Ena mataka ni siga nikua, yalo ni vakatatao, haleluya, ena siga daidai, na yalo cava ga e veivesuki ena siga daidai, tu beka na cakacaka ni butobuto, na cakacaka ni meca. O, na siga daidai, au sa tu saqata, au vauca, au cudruva, cavuraka laivi ena yaca i Jisu. Ena siga daidai, Tamaqu, sa kaciva na yameyame ni bukawaqa, haleluya, me lutuka, me vakama, me tagutuva, me cavuraka, Turaga, na waka tu ni mate e veivesuki ki na veibula vakayadudua era sema tiko mai ena mataka ni siga daidai. Tu beka na vosa menimeni, tu beka na vakatevoro, tu beka na savasava yaqona, tu beka na cakacaka ni vunica, ni butobuto. Father, we cancel them all in the mighty name of Jesus. Hallelujah. This wonderful afternoon, vinaka vakalevu Turaga, me laurai duadua ko i kemuni, me yaco na lomamuni ki na veibula ni tauvimate ena siga daidai, me ra qai vakatusai gusudra ni o kemuni na Kalou ni vakabulai ira ena siga nikua. Ciqoma na veivakabulai ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vakarokorokotaki kina na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Tou taura e dua na qiri. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Io, ni sa bula vinaka. Hello? Io, ni sa bula vinaka, keitou sa rogoci kemuni, ni vosa mai. Okay, au Justina qo i Ba, na sa qo Filo. Au kerekere me veimasulaki na noqu job application, na sa reject na macawa, tiko vata na kena macawa, kena na. Emeni. Talaqasi Rogers. Turaga Jiova na noqu Kalou, sa masulaka, au cabora vei kemuni Tamaqu na qiri mai Ba ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga, na application Turaga Jisu Tamaqu e biu tiko na noqu Kalou ena siga vinaka nikua. Turaga, au sa masulaka, au cabora vei kemuni Turaga na veidocument kece Turaga ni application ya. Au sa masu Turaga, au kaciva na nomuni favor Turaga. Me na qai ceguva Turaga, lako curuma na siga vinaka nikua. Turaga, kevaka se bera tiko ni dua na kena macala, au sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu Turaga, me ratou na lako na kena macala, me na favor-taka Turaga na nodratou bula ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, e lomamuni na Yalo Tabu, me na qai veiceguvi ira Turaga na lai process-taka. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni favor Turaga, me ra qai favor-taka o ratou na applicant ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na yau oqo, me laveti rokovi dokai na yacamuni, ia na yacamuni Jisu na isoro ka iVakabula. Amen. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Io, ni sa bula vinaka. Ni sa, ni yadra vinaka talatala. Yadra vinaka. Ni sa, dua na kerekere levu so kei turaga na veitu rani masulaki. Mai, ni vosa mai. Hello. Io, ni vosa mai, keitou sa rogoci kemuni. Talatala, yadra vinaka. Yadra vinaka. Ni sa, kerekere talatala, au via kerekere, via masulaka oti na makubuqu talatala. Na koya na sucu mai ko talatala. Na sucu mai ko talatala, koya sa yabaki dua vula oqo. E sa sini vosa, sini vosa tiko. E na matana e leka oti talatala vaka me bua oti matana talatala. Au kerekere talatala, kere vara ni masulaki ko talatala, au na so talatala me vaka me vesu tu na bula talatala. Au kerekere, kere ni masulaki ko talatala, na yacana o Toni talatala. Sa donu ni ciqoma na saumi ni masu. Talatala, me ra kere vara ni masulaki kina ko talatala, ko e dau me kai tu tu ga, me dau tu, me dau kaila tu ga. Kai so me tu, me tu, me dau kaila tu ga talatala. Ka dua na vesu levu ka vesu tu kina ko talatala. Vakina vei au talatala na mate vesu keu tale tu ga talatala. Mate tu vei au tu ga talatala, dau velece kina ko talatala na memu talatala, dau mosi talatala. Vaka talatala, vei keitou talatala na vesu talatala, tu vei keitou talatala, keitou ni kerekere ni keitou sereki talatala. Ciqoma na sau ni masu. Jiova na Tama ni yaloi keimami, vinaka vakalevu na mataka edaidai. Keitou masulaka na bula nei Toni ena mataka ni siga nikua. Vesuki tiko ena levu na ka, dau kaila voli ena siga kei na bogi. Turaga, keitou sa masulaka vei kemuni, kerea na nomuni veisereki, Turaga Jisu. Na makubuni Turaga oqo, masulaka tiko mai, kerea tiko mai mo ni yalovinaka na Kalou ni vakayaco ka, Turaga. O ratou sega tale e dua na vanua o ratou sa rai kina, o ratou sa rai vei kemuni. Na inuinui ni bula e tu vei kemuni, Turaga Jisu. Ni yalovinaka, kevaka kemuni kila e dua na cakacaka ni tevoro e vesuka tiko na bula oqo, Turaga Jisu. Sa yabaki 16, Turaga, na veika e veivakatotogani tiko ena bula oqo, Turaga. Ena yaca i Jisu, o iko yalo valavala, o iko vosa minimini, vosa cudrucudru, o iko yalo ca, o iko ka ni vakadraunikau, o iko vakacacana tiko, vakalolomataka tiko na bula nei Toni ena siga nikua. Get out in Jesus' name. Keitou sa tusaqati iko ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Na bula oqo e sa nona na Kalou. Na bula oqo e tu mai dua na matavuvale. Vakarautaki tu dua na future. Turaga Jisu, ni yalovinaka ni vakayaco ka, Turaga. Ni yalovinaka ni kauta laivi na tauvimate. Ni yalovinaka ni sereka na bula. Me vosa vinaka, Turaga Jisu. Me bula vakacegu, laurai vinaka, Turaga. Ena siga nikua mo ratou ciqoma na bula. Siga nikua me ciqoma o Toni na bula, Turaga. Na bula ni tukai Toni, Turaga, tale ga na mataka ni siga nikua, Turaga. Tauvimate, na veika e lako curuma tiko, Turaga. Na yamena, Turaga, na yagona mai Buredelana cake, na qeteqete ni vanera. Kemuni na vakayaco ka, nomuni dra ni veiyalayalati. Ko ni na sili savata na nona bula, Turaga Jisu. Kau tani na veika dukadukali, kau tani na tauvimate. Cakacaka beka ni tevoro, cakacaka ni vu ni ca. Tou masu ena yacamuni Jisu neitou Turaga ka iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase, e dua na text qo na mataka nikua. Kerea tiko me masulaki e dua na itokani, tauvi koya tiko na depression kei na lomaocaoca. Kei na kena ikarua wale ga, e dua na lewe ni vale e overdue tu na nona vakasucu, dua na marama mai Nadarivatu sara. Kerea me kemuni masulaka na mataka ni siga nikua. Turaga, vinaka vakalevu na siga levu nikua, sa na noqu marama qo mai Nadarivatu, sa overdue noqu Kalou. Turaga, sa vakarota noqu Kalou na siga levu nikua na yagona, na gacagaca e loma, Turaga, na kato ni gone, na siga levu ni siga edaidai. Turaga Jisu, vinaka vakalevu na Kalou dau cakacaka mana, ni cakacaka mana ni veivakarautaki. Turaga, ni tara na buna e davo tiko kina na isolisoli noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, sa vakarota noqu Kalou na normal delivery ena yaca i Jisu. Ena siga levu ni siga nikua, na veisereki, na veivagalalataki, na vale e davo tiko kina, nona idavodavo Turaga. Vinaka vakalevu noqu Kalou, na veivakabulai, na veisereki, veisucu Turaga. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Na gagadre oqo Turaga, vinaka vakalevu ni kemuni na Kalou dau cakacaka mana. Ciqomi na vinaka, ciqomi na vakasucu Turaga. Ena yacamuni Jisu ena siga levu nikua. Nanuma Turaga, na itokani noqu Kalou e kerea tiko mai, na nona itokani Turaga, na depression kei na lomaocaoca. Sa masu nikua Turaga, lomaocaoca me kau laivi ena yaca i Jisu. Au masu noqu Kalou me kila o koya Turaga, vakadinadinataka Turaga ni kemuni tiko vei kemuni na bula. Vuna e tiko kina nona itokani oqo Turaga. Se cakacaka beka se tu i vale Turaga. Nona situation, nona bula vakawati, nona vuvale. Sa masu nikua Turaga ni vukei koya noqu Kalou me nanumi kemuni. Me kacivi kemuni Turaga. Baleta na vakacegu kemuni solia, sega ni solia rawa ko vuravura. Ena siga levu ni siga edaidai. Ni veisotavi, ni veivakarautaki noqu Kalou. Dolava na nona vakasama, na yalona, na lomana Turaga. Me sema vei kemuni Turaga. Baleta o kemuni na vu ni bula, na vu ni vinaka, na vu ni vakacegu. Ena siga levu ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na dau wili Vola Tabu. Vinaka vakalevu na dau masu. Vinaka vakalevu na dau rogo ivunau. Vinaka vakalevu na vakabauti kemuni. Ciqomi na isau ni masu ena rua na iulutaga oqo. Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Talatala qase Tuvaga, dua na text tiko oqo na nodratou ta, na nona visa, na lako i tai. Kei na bula nei nona gone yalewa. Kerea me kemuni na masulaka ena mataka ni siga nikua. Turaga, au sa masulaka vei kemuni na siga edaidai, nona Turaga e kerea tiko mai na visa, na noqu Kalou. Turaga, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni, me vaka na dina ni nomuni vosa, ka e dredre vua na tamata, e rawarawa vei kemuni na Kalou. Tamaqu, sa masulaka na application, na vanua cava sa yaco kina, dela ni teveli cava na yaco kina. Tamaqu, o ira era lai cakava na vakatulewa ena vuku ni visa ya. Father, we pray for your favor. Thank you, Lord, that you will favor that application in the name of Jesus. Vinaka vakalevu sara na siga edaidai. Kemuni na takoso, kemuni na vakayaco ka. Ena siga nikua na noqu Kalou, hallelujah. Nomuni favor ena tiko na ivola ya, na nona visa application. Turaga, kemuni na takosova, me tiko kina nomuni favor, me approve-taki nona lako ena siga vinaka edaidai. Vakatalega kina na nona gone yalewa na siga vinaka edaidai. O, sa masulaki vei kemuni, vinaka vakalevu. Ni kemuni na vakayaco ka, takoso, cakacaka mana. Ena siga vinaka nikua, rokovi dokai ga kina na yacamuni. Ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Aleluya. Talatala qase Rogers, dua na text tiko oqo. E dua e vuce tiko na ligana. Na sa vakayabaki. E text sara tiko mai Navua, kerea mo ni masulaka mada na ulutaga. Turaga Jiova na noqu Kalou, sa masulaka, au cabora vei kemuni Tamaqu na text mai Navua Turaga, na mataka vinaka ni siga nikua, na vuku Turaga ni vuce ni liga Turaga, na siga vinaka nikua. Turaga, au sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, o iko na vuce waicala levu ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena siga vinaka nikua Turaga, na vanua tiko na vuce, na ua Turaga, na viciko, na lewe, na dra, rogoca, cakacaka na ka buli iko mai kina na Kalou. Ena siga vinaka nikua Turaga, ke tiko kina eso na caka sausau, na vosa muri Turaga, na curse, me na vakatikitiki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena siga vinaka nikua Turaga, kevaka sa vakayabaki na kena sega ni cakacaka tiko, sega ni laurai nikua Turaga, keitou vakabauta ni kemuni kaya na ka kece ga keimami kerea ena yacamuni Jisu, kemuni na kitaka. Turaga, keitou sa kerea ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, na vuce ya me na lauru, me waicala laivi ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena siga vinaka nikua, oqo Turaga neitou masu, masu ena yacamuni Jisu, na isoro kai vakabula. Amen. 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 Talatala qase, e dua e text tiko mai qo, e vuvuce tiko na uluna, na ulu i luvena. Katakata tale tiko ga, koya qai dau tagi tiko ena siga kei na bogi. Kerea mo ni masulaka mada na ulutaga. Turaga, sa masulaka na gone qo, e dau vuce tiko na uluna Turaga na siga levu ni siga edaidai. Turaga, sa cudruva na tauvimate e tiko e uluna. Cudruva Turaga na mate e tiko beka na dra, tiko na yagona Turaga na siga levu ni siga edaidai. Vakatikitiki laivi ena yaca i Jisu ena siga levu nikua. Yalo ni dau tauvimate, na tagi Turaga, siga vata kei na bogi noqu Kalou. Ke dua na ka vakatani, ke dua na ka vakatevoro, ke dua na ka vakadraunikau, ke dua na vosa bibini se vosa muri, ke dua na meke vula, luve i, na yaca i Jisu, sa vakarota, tu saqata, tagutuvi na tauvimate, tagutuvi na vosa muri, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ke dua na ka Turaga na loma ni vale, na sisili Turaga, nona isulu, dua na ka e lako mai na yalo vakatani, yalo ca Turaga, keitou cancel-taka na cakacaka ni tauvimate, cancel-taka na cakacaka ni tevoro, ena yaca i Jisu na siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na savasava, vinaka vakalevu na mamada, vinaka vakalevu na galala, na veisau, na veisereki, me ratou vakadinadinataka ni bula e tiko vei kemuni. Mo ni rokovi, mo ni dokai, mo ni laveti, Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Talatala qase Tuivaga, dua na text tiko qo, na arrears tiko e 1500. Baleta nodratou motoka vei Dominion Finance. Nodratou rent tale ga vei landlord. Waraka tiko so na confirmation ni nona contract me lesu tale i cakacaka i Iraki. Kerea mo ni masulaka mada na mataka nikua. Turaga, vinaka vakalevu na siga edaidai, au sa masulaka nona bula na taciqu na siga vinaka nikua. Nodra vakabauta, nodra kerekere na siga edaidai, na vanua sa mai tao kina. Turaga, keimami vakavinavinaka na vanua ya ko ni qai dau vakaraitaki kemuni kina na Kalou. Na arrears e tiko na noqu Kalou me saumi kina na motoka. O, na rent ni vale na noqu Kalou na siga vinaka nikua. Turaga, vinaka vakalevu ni ko ni na tara na mata ni yalona na turaga e text tiko mai na siga edaidai. Haleluya. Me vakararavi, me vakabauti kemuni, me nanuma tiko na nona ikatini, me solia ena siga edaidai na noqu Kalou, me talairawarawa ki na nomuni vosa, me rawa ni sarava kina na ligamuni, ni ko ni takoso ka cakacaka mana ena siga nikua. Tamaqu, sa masulaka na nona kerekere, na nona vinakata tiko me lai cakacaka tale. Vinaka vakalevu Turaga, kemuni na restore-taka na nona cakacaka na siga edaidai. Baleta e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. You are the God of restoration. Vinaka vakalevu sara ni na lesu tale na turaga oqo me lai cakacaka ena siga edaidai. Ni solia vei koya na yalomatua, solia vei koya na vuku, na, haleluya, me maroroi vakavinaka na ilavo. Kau laivi na yalo ni vakasabusabu, kau laivi Turaga na yalo ni vakaveitalia ena siga edaidai. Me rusa ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na katuba tadola. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni cakacaka mana. Dokai kina ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Talatala qase Rogers, dua na text tiko qo. E kerei tiko e dua na turaga, kerei tiko koya me masulaki. E malumalumu tiko na nona valailai tale ga, e sega ni lako vinaka tiko, e yavakiti. Kerea mo ni masulaka na ulutaga. Turaga Jiova na noqu Kalou, sa masulaka, cabora vei kemuni Tamaqu na bula Turaga e text mai na mataka vinaka ni siga nikua. Ena vuku Turaga ni malumalumu e lako curumi tiko Turaga ki na nona bula. Io kemuni kaya na noqu Kalou, o koya sa malumalumu Turaga me lako mai vei kemuni. Baleta o kemuni Tamaqu sa ivurevure ni kaukauwa vei ira sa malumalumu. Ena siga vinaka nikua, vinaka vakalevu na noqu Kalou Tamaqu, na nona bula me na vakararavitaka vei kemuni. Ena siga vinaka nikua Turaga, au sa masulaka, au cabora vei kemuni mai na buru ni uluna kei na qeteqete ni yavana Turaga, ni qai veivakaukauwataki tale ki na nona bula. Ena siga vinaka nikua Turaga, na sala ni valailai noqu Kalou Tamaqu e sega ni lako vinaka tiko, au sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Turaga, na vanua era tao tiko na gacagaca ya, au sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu me na qai tadola, ubiraki nomuni dra Turaga, me na normalize nona bula ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena siga vinaka nikua Turaga, keitou sa receive-taka na bula, baleta kemuni kaya ni kemuni lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Oqo Turaga neimami masu, masu ena yacamuni Jisu na isoro kai vakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase Rabonu, dua na text tiko qo. Na vugoqu e tauvi bo tiko. Sa oti qo e va na siga, ko sa sega ni rawa tiko ni lako i vuli. Kerea mo ni masulaka mada. Turaga, sa masulaka na gone oqo, na vugona o koya e text tiko mai, tovibo tiko, sa va na siga, sa mai tarova tale tiko ga na nona lako i vuli. Mate bo, na mate ni dra, na duka ni dra, na kuli ena yaca i Jisu, sa vakaroti iko, vakatikitiki mai vua na gone oqo ena yaca i Jisu. Iko tiko cala tiko i keri, sega ni dua nomu tiko na yago oqori. Iko na bo, sega na nomu tikina i keri. Qori na vale ni Yalo Tabu. Kua ni dau vakatatao, vakatikitiki laivi ena yaca i Jisu ena siga levu vinaka ni siga nikua. Turaga, keitou sa vakarota na dra me savasava. Keitou vakarota na sote ni yago, Turaga, me ra valuta laivi na mate ena kaukauwa ena yaca i Jisu. Me otioti ni bo ko e tauvi koya tiko. Kevaka sa vuci tiko me kacabote laivi. Ni sa kacabote me macawa totolo, Turaga. Qaravi na vuli, qaravi na itavi. Me laveti taudua ga na yacamuni. Vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na isau ni masu. Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Talatala qase Tuivaga, dua na text tiko oqo. Kerei tiko me masulaki na nona cakacaka na turaga oqo kei na sasaga me lako i valagi. Keremuni masulaka na ulutaga. Turaga, au sa masulaka na siga vinaka edaidai na nona cakacaka na turaga e gagadre tiko, vakatalega kina na lako i valagi. Tamaqu, keimami vakavinavinaka na siga vinaka nikua ni o kemuni na katuba, vanua sa mai tao kina na tamata, na noqu Kalou, kemuni qai dau vakayaco ka, dolava na katuba. Au sa masulaka na turaga oqo, nona sasaga, nona gagadre, vinaka vakalevu ni na dolava na katuba, ni na vakarautaka na sala, ni na cakacaka mana na Kalou. Baleta e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Ena siga vinaka nikua, au sega ni kila vakacava na kena dede ni nona sasaga, nona gagadre. Vanua kece sa tu kina nona application, na katuba kece sa tukituki tiko kina. Father, we pray. Thank you, Father, for your favor. Vinaka vakalevu ni na vakayaco ka, cakacaka mana. Ena siga edaidai, nomuni dra, na yacamuni. Haleluya, na takoso ena vakayaco ka, na vanua e kerekere tiko kina nona sasaga me lako i valagi, na visa beka. Haleluya, na passport, na cava e sega tiko, na ivodovodo. Turaga, vinaka vakalevu ni na takoso, vakayaco ka, cakacaka mana. Ena siga edaidai, rokovi ga kina na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni, emeni. Talatala qase Rose, tou taura dua na qiri qo. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Sa bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Emeni, talatala qase. Emeni, ni vosa mai. Emeni, au qiri tu mai ni Ba. Mai, ni vosa mai. Emeni. Au dau tu ga i vale. Musu ruarua tu na yavaqu, tekivu mai na dibiqu me koto sobu i ra. Na yavaqu imawi se mosi tiko mai na bogi taucoko me yaco vaqo se mosi tiko ga. Au kerea ga nomudou veimasulaki na talatala qase. Kerea ni masulaki ga noqu bula. Vakila tiko na ivesuvesu i voli kina noqu bula na siga levu vinaka nikua. Ciqoma na isau ni masu, talatala qase Rogers. Turaga Jiova na noqu Kalou, sa masulaka, au cabora vei kemuni Tamaqu na qiri mai Ba ena mataka vinaka ni siga nikua. Na ivesu Turaga ni tauvimate, momosi ni yava Turaga mai na dibina lako sobu, sega ni rawa ni taubale rawa tiko Turaga, au sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, na siga vinaka nikua, au sa vosa ki na sui, na uto ni sui, o iko na viciko na lewe, rogoca, cakacaka na ka buli iko mai kina na Kalou, ena siga vinaka nikua. Turaga, au sa kaciva na nomuni dra me na qai ubiraki mai na buruniuluna kei na qeteqete ni yavana, ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga me na duri, me na taubale, me na cakacaka Turaga, ena siga vinaka nikua, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Bula vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga Jisu Tamaqu, na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na vakila Turaga, nona vakabauta e qiri mai kina, kemuni na veisotavi kina na noqu Kalou. Ena siga vinaka nikua Turaga, na ka kece ga sa ga vu ni ca, yalo ni vakalatilati, vakatatao Turaga, a sa cudruvi mai na biubiu laivi kece ga, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na bula, keitou risivitaka na bula ena kaukauwa ga ni yacamuni Jisu, ena mataka vinaka ni siga nikua. Emeni, emeni. Talatala qase, e dua na text qo. Dua na gone withdraw e rua na nona unit e FNU me vakarawarawataki. Kerea mo ni masulaka mada, e vinakata tiko o koya me na nona application ni nona unit e FNU. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. Na gagadre tiko oqo Turaga me withdraw rua na nona unit mai FNU. Sa masu noqu Kalou ni kemuni ni na vakarawarawataki. Ni dolava na katuba Turaga vei iratou na vakatulewa Turaga, ratou na cakava na vakatulewa ni withdraw taki nona rua na unit oqo noqu Kalou. Kemuni na dolava na kena katuba, kemuni na veivakarautaki, na kena vakarawarawataki. Me vaka na nona gagadre noqu Kalou ena siga levu vinaka ni siga nikua. Lako tiko mai vei kemuni Turaga na kerekere ni kila o koya. Sega ni rawata na tamata, rawata taudua ga o kemuni ena siga levu ni siga nikua. Vinaka vakalevu nomuni veivakarautaki. Na inaki nona withdraw taka Turaga. Sasaga tale, sasaga kina noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na katuba kemuni dolava. Vinaka vakalevu ni kemuni na veisotavi tiko noqu Kalou. Ena siga levu vinaka ni siga nikua. Nona kena ka vakailavo Turaga na ka gadreva. Turaga Jisu me vakarokorokotaki na yacamuni. Keitou vakavinavinakataka tiko Turaga na isau ni masu. Ciqomi nomuni veivakarautaki na nona bula. Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Talatala qase Tuvaga. Dua na text qo, Florence kei Nicole, rau tauvimate tiko kei na application ni cakacaka i Hilton. Kerea mo ni masulaka mada. Haleluya. Turaga, au sa masulaka na nodrau bula na text tiko mai na siga edaidai, na bula ni tauvimate. Siga vinaka nikua au sa masu ena siga edaidai. Vinaka vakalevu, we ni kemuni kuita na vakabulai kina na nodra na siga vinaka nikua o rau na tauvimate ena siga edaidai. Tamaqu, rau sa text mai baleta rau sa vakabauti kemuni na Kalou. Ia keimami vakavinavinaka ni ko ni na vakayaco ka, takoso, cakacaka mana na tauvimate cava e vesuki rau tiko. O iko na ivesu ni tauvimate, au sa vakatalai iko tani, au sa vakaroti iko ena yaca i Jisu. Biuta na bula, lako tani ena siga edaidai. Au sa kaciva na bula, au sa ciqoma na bula. Thank you, Father, for your miracle today. In the mighty name of Jesus. Tamaqu, vinaka vakalevu na cakacaka na application ni Hilton. Turaga, vinaka vakalevu nomuni favor na noqu Kalou. Vei ira era na ciqoma, vei ira era endorse-taka. Vinaka vakalevu ni ko ni na takoso, vakayaco ka na nodra vakatulewa me ra favor-taka na nona application. O rau na kerekere tiko mai na siga nidai. Mo ni vakadinadinataka vei rau ni o kemuni na Kalou se dina tiko ga, sega vakadua ni veisau. Oqo na neitou masu ena yacamuni ga Jisu, na neitou Turaga, na neitou iVakabula. Emeni. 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 Dua na text qo i Talaqase Rogers. Na dua na itubutubu e text tiko mai, na luvena e dau vucesa na lai vuli. E vuli tiko i Khalsa. Khalsa i Labasa beka. Mada ni masulaka. Turaga Jiova na noqu Kalou, sa masulaka, au cabora vei kemuni Tamaqu na bula ni text na mataka vinaka ni siga nikua. Na noqu Kalou Turaga Jisu Tamaqu, ena vuku Tamaqu ni gone Turaga e dau vucesa Tamaqu na lako na lai vuli. Nikua Turaga au sa cudruva na yalo ni vucesa ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Biuta na bula nei gone, vakatikitiki laivi ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena siga vinaka nikua Turaga ni qai vakasucuma vei koya na yalo ni makutu, ni vakasucuma vei koya Turaga na yalo ni talairawarawa. Ena siga vinaka nikua ni qai solia vei koya Turaga na vuku noqu Kalou Turaga, na vakatulewa dodonu Turaga Jisu. Ena siga vinaka nikua Turaga me na lako me na lai qarava na nona vuli Turaga. Ena siga vinaka nikua oqo Turaga Jisu Tamaqu, keimami masu ni vakabauti kemuni, masu ena yacamuni Jisu na isoro ka iVakabula. Emeni, emeni. Talaqase, dua na cauravou e vuli tiko mai Niusiladi kei na nona tua na qito i Japani, kerea mo ni masulaka mada. Turaga, sa nanuma na nona bula na cauravou oqo, vuli tiko mai Niusiladi, vakarau tiko na tua i Japani. Masulaka Turaga na qito, masulaka na taledi kemuni solia vei koya Turaga. Opportunity ni lai tu i Niusiladi noqu Kalou. Kau tani veimurimuri, kau tani Turaga na qito wale ga ni me caka tu ga me rawa Turaga. Solia vei koya na yalomatua, na vuku, na kila ka, nona cakacakataka Turaga, nona taledi ni qito, na tereni, na kena gauna, na discipline Turaga. Sa masulaka vei kemuni na siga levu nikua. Turaga, na ka baleta na contract, ka baleta na qito torocake. Me kila o koya Turaga ni kemuni rawata na ka kece ga. Me qai nanumi kemuni ena taledi ya. Me qai nanumi kemuni ena nona contract. Me qai nanumi kemuni ena nona vuli. Me qai nanumi kemuni ni sa tiko o koya na vanua vinaka. Na veivakarautaki, na katuba tadola, me nanumi kemuni. Ni o kemuni Turaga rawa ni veilaveti. Ni o kemuni Turaga na vanua e cava kina o koya, cava kina Turaga na ka rawata. O kemuni Turaga na tiko vata kei koya. Na gauna e qito kina Turaga, na bounce ni polo Turaga, position donu, na defense kei na attack, kemuni na veivakarautaki tiko Turaga. Ena siga levu ni siga nidai, na favor Turaga ni ratou na koronivuli, na favor Turaga ni coach kei manidia Turaga. Na cabori vei kemuni ena siga levu ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nona bula, vinaka vakalevu na nona vuvale, vinaka vakalevu na isau ni masu. Keitou vakavinavinaka Turaga, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Emeni. Talaqase Tuivaga, dua na text tiko qo, e 10 na yabaki na nona stroke. Na yasana mawi, kerea mo ni masulaka mada. Turaga, au sa masulaka na siga nidai, e dua e text tiko mai na siga nikua. For 10 years, hallelujah. Sa stroke tiko na turaga oqo na siga nidai. Au sa masu na siga nidai, na yasana e mawi na siga vinaka nikua. Tamaqu, vinaka vakalevu, sa kaciva na yameyame ni bukawaqa mai lomalagi me lutuka na yasana e mawi. Tekivu mai buradelana me drodrova sobu na yasana mawi. Father, we call for your consuming fire to consume the spirit of infirmity. O iko na yalo ni stroke na siga nidai, au sa cudruvi iko, sa vakatalai iko tani ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na kaukauwa ni yacamuni Jisu, na kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu, kaukauwa ni nomuni tucake tale mai na mate. O na we ni kemuni kuita ena bula kina. Haleluya. Koya e text tiko mai na siga nidai. Haleluya. Na 10 na yabaki oqo, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga. Haleluya. Tu beka na vosa minimini, tu beka na vosa muri, tu beka na caka isausau, se cava na vu ni tauvimate na siga nikua. Tamaqu, sa masu na siga nidai ena kaukauwa ni nomuni dra, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, ni na vakabula na turaga oqo. Haleluya. Na siga nidai me bula, me qai vakatusai gusuna ni o kemuni na Kalou. Haleluya. Ko ni vakabulai koya na siga nikua. Vinaka vakalevu, keitou sa ciqoma na isau ni masu, keitou sa ciqoma na bula, keitou sa ciqoma ni na yavala na yasana mawi ena tucake tale, tomani tale itavi ena kaukauwa ga ni yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Dua na text tiko qo, e tiko cala na nona kato ni gone e dua na marama, lai mosi tiko kina na boto ni ketena. Kerea me tou cuva sobu mada ga. Jiova na Tamai ni lotu keimami, keitou masulaka e dua na marama dau bibi tiko e valenibula, Turaga. Turaga, ni yalovinaka, Turaga, ni yalovinaka ni vakayaco ka. Kemuni dau veibuli, ko ni bulia, Turaga Jisu, na matavuvale oqo. Dua na veitinani davo toka na kete, na gone na kete i tinana, Turaga. Ni yalovinaka, Turaga, ni vakayaco ka. Ni biuta donu tale na gacagaca. Ni biuta donu na gone, Turaga. Yaco tiko na mosi. Dua na vakacalaka e tiko i loma, Turaga. Na gauna e bulibuli kina, Turaga, ni yalovinaka na draki beka se na vosa minimini se na vakacalaka, Turaga, na ka vakavuniwai, Turaga. Ni yalovinaka ni vakamanataka na cakacaka vakavuniwai. Ni vakamanataka na ligamuni sa sega ni lekaleka me dau ina veivakabulai, Turaga. Me sucu donu, me sucu vakavinaka, Turaga, na gone ena kena gauna donu ni kemuni na vakayaco ka. Vinaka vakalevu, Turaga, ratou ciqoma na masu. Ciqoma na sau ni masu, Turaga, na bula. Masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga kei iVakabula. Emeni, emeni. Talaqasi Rogers. Ena qai text tiko mai dua na gone, na tamana e tauvi koya tiko na prostate cancer. E tiko oqo kei na, lako tiko na dra ka mosi tale tiko ga na nona suasua. Kerea mo ni masulaka mada na mataka nikua. Turaga Jiova na noqu Kalou, sa masulaka, au cabora vei kemuni Tamaqu na bula, Turaga, ni mataka vinaka ni siga nikua, ena vuku Tamaqu ni cancer, na prostate cancer, Turaga, na siga vinaka nikua. Turaga, au sa masu na noqu Kalou, Turaga, Tamaqu, na vanua e lako tiko kina na dra, Turaga, na vanua e tiko kina na cancer, Turaga, me sa na waicala laivi ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, ni siga vinaka nikua. Na vanua e tiko kina na vuce, Turaga, o kemuni Tamaqu ni na qai vakalauritaka ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena siga vinaka nikua. Turaga, sa kaciva na healing, Turaga, ena siga vinaka nikua, ena kaukauwa ga ni yacamuni Jisu. Turaga, masu na mataka vinaka ni siga nikua, Turaga, na mosi noqu Kalou, Turaga. Vinaka vakalevu, Turaga, ni kemuni na kauta tani na noqu Kalou ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, noqu Kalou Tamaqu, na nomuni dra vou, Turaga, ni qai umiraka kina, Turaga, mai na buruniuluna kei na qeteqete ni yavana ena siga vinaka nikua. Na mosi ya na noqu Kalou Tamaqu, me na lako tani, me na lako tani, Turaga, na cancer, Turaga, me na waicala laivi ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu, Turaga, noqu Kalou Tamaqu, ni na normal tale, Turaga, na prostate ya, Turaga, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Oqo, Turaga, neimami masu, masu ena yacamuni Jisu na isoro ka iVakabula. Emeni, emeni. Talaqasi, dua na text tiko oqo, keirau via vakaluveni, dua na veiwatini. Sa oti oqo e rua na yabaki na nodrau vakawati. Qai levu tiko na vosa minimini kei na vosa cudru loma na nodrau matavuvale. Kerea mo ni masulaka mada. Turaga, vinaka vakalevu na nodrau gagadre na veiwatini oqo ena siga levu ni siga nidai. Sega tiko na vakaluveni, Turaga, rau sa tiko vakawati tiko, noqu Kalou. Sa masu vei kemuni, Turaga, na nomuni yalodina kei na nomuni dau veivakarautaki. Au cudruva na duidui, Turaga. Cudruva, Turaga, na veiyalo sega ni vakalomamuni tu ena kedrau maliwa, vakatikitiki laivi ena yaca i Jisu. Sa vakarota, Turaga, na katonigone vua na marama oqo ena siga levu ni siga nikua. Me vakaluvea ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Veisotavi na veivakarautaki, noqu Kalou, ena siga levu ni siga nidai. Ni ceguva, Turaga, ni bless-taka na nodrau bula ena siga levu ni siga nikua. Vosa muri kei na vosa minimini, na cudru kei na ka sa rau vakila tiko ki vei rau. Sa tagutuvi, tusaqati ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, noqu nomuni dra. Na soqosoqo lotu rau lotu kina me rau lotu vakavinaka, Turaga. Rau tu donu ga e matamuni, Turaga Jisu, ke sa nodrau itovo, Jiova, o cei tale me kedrau meca ena siga levu ni siga nikua. Vinaka vakalevu na bula vakawati oqo, Turaga. Vinaka vakalevu, Turaga Jisu, loma ni yabaki mai oqo, noqu Kalou, me rau rogoca tiko na luvedrau, Turaga. Vinaka vakalevu me tawa na katonigone yani, noqu Kalou. Me rau kila, Turaga, vakadinadinataka se vakacava na ka e lako curumi, o kemuni, Turaga, na Kalou dau cakacaka mana. Vinaka vakalevu na nomuni veivakabulai kei na veisotavi. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. Jisu na iVakabula. Emeni. Turaga, me tou taura mada e dua na qiri ena mataka nikua. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni sa bula. Ia, ni bula, ni vosa mai. O, ni bula vinaka talatala. Au dua ga noqu kerekere me masulaki na, o ira na wekaqu, dua na ka na nodra vosa, dau vosa miniminitaki au, vosa muri, na veiqati, na kakase. E caka sara tiko ga mai na wekaqu vakadra, talatala, au dau raica ga, au dau vakanadakuya na ka era tukuna vei au, au dau toso ga i liu baleta au vakabauta tiko, au qarava tiko e dua na Kalou levu. Kerea ga me tamusuki na veika e caka tiko mai, talatala. Ni ciqoma na sau ni masu, Nau, Talaqasi Tuivaga. Turaga, au sa masulaka na siga nidai na noqu Kalou, na Nau e qiri tiko mai na siga vinaka nikua. Na vuku ni nona kerekere, nona gagadre, vakila tiko na vosa minimini, vakila tiko na vosa muri, vakila tiko na yalo ca mai vei ira beka na wekana, baleta na nona bula, nona matavuvale. Tamaqu, sa vakavinavinaka ni na solia tiko ga vei koya na yalo vinaka, yalo ni dau veivosoti, na yalo ni dau veiciqomi, me rawa ni ko ni takoso kina na Kalou. Tamaqu, na veivosa minimini kece, na vosa muri kece, haleluya, na veiyalo kece e sega ni vaka na lomamuni, all the curses, Father, I bind them all in the mighty name of Jesus this wonderful afternoon, and I cancel them all. Hallelujah, this wonderful afternoon. Vinaka vakalevu. Tu saqati, vauci, cemuraki laivi na vosa minimini kece, vosa muri kece e muria tu na marama oqo na siga edaidai. E sa na cava e lako mai kina, au sa tu saqata ena yaca i Jisu. Turaga, au sa boroya na marama oqo mai Buradela, cavaraki na qeteqete ni yavana. Ubiraki na nona bula na nomuni dra talei me maroroi, durua na siga, duru bukaca na bogi, me sa maroroi ka taqomaki ena lo ni matamuni ena siga vinaka nikua. Oqo na isau ni, keitou vakavinavinakataka na isau ni masu, rokovi ga kina na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Talatala Qase Rogers, dua na turaga e text tiko mai qo, Lenaitasi. Dou mosimosi tiko na uluna, kerea mo ni masulaka mada. Turaga Jiova na noqu Kalou, sa masulaka, cabora vei kemuni noqu Kalou Tamaqu na bula nei Lenaitasi, Turaga, na siga vinaka nikua, ena vuku Tamaqu ni mosi ni ulu e dau tarai koya tiko noqu Kalou, ena siga vinaka nikua. Turaga, au sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, o iko na mate ni mosi ni ulu, vakatikitiki, biubiu, ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. Turaga, kevaka dau tubu tiko beka na dra noqu Kalou Tamaqu, na presa nikua Turaga me na lauru, Turaga me na normal kece ga, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Turaga, kevaka tu beka kina na curse se na mate ni kawa, Turaga, nikua me sa na vakatikitiki laivi kece ga ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Turaga, me na qai dau tukuna yalotaka noqu Kalou Turaga nona vakabauta e text mai kina ena siga nikua. Turaga, o kemuni Tamaqu ni na qai veisotavi kina ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga na bula, na bula sa mai vei kemuni, baleta kemuni kaya, kemuni lako mai me rawa na bula noqu Kalou, ia me rawa vakalevu sara. Vinaka vakalevu Turaga na isau ni masu, vinaka vakalevu na veivakabulai, laveti, rokovi, dokai na yacamuni, ia na yacamuni Jisu na isoro kai vakabula. Emeni, emeni. Talatala Qase, e dua na text tiko qo. Na nona kisi ni veilewai kerea tiko ke me masulaki ena vula ko Epereli ga na yabaki qo. Emeni. Turaga, sa nanuma na kerekere oqo ena vuku ni veilewai ena vula o Epereli, ni veivakarautaki, ni veisotavi ena siga levu vinaka ni siga nikua. Kisi Turaga e beitaki kina. Vinaka vakalevu Turaga, dodonu dina savasava me na vakayaco ka ena siga levu vinaka ni siga edaidai. Turaga noqu Kalou, keitou sa lako mai vei kemuni ena vukuna, ena vuku ni gagadre oqo Turaga. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, nona bula o turaga ni lewa, nodratou bula loya, na prosecutor noqu Kalou. Na yasana Turaga e tiko kina o koya noqu Kalou ena siga levu ni siga edaidai. Ni dolava na katuba ni veivakarautaki. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na nomuni dau veitalevi. Vinaka vakalevu nomuni dau veisotavi. O koya Turaga e duri, e gagadre mai noqu Kalou ni kila Turaga o kemuni e rawata na ka kece ga. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, nomuni na veivakarautaki, tuvanaka kece vakadodonu noqu Kalou. Ke dua na ka e tu me saumi, ke na ka e vinakati Turaga. Vinaka vakalevu Turaga Jisu ni kemuni na cakacaka mana kina. Vinaka vakalevu na talaci ni kisi. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na veivakarautaki noqu Kalou. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Na kisi ni veilewai oqo Turaga, me vakadinadinataka kina o koya ni o kemuni bula, ni o kemuni Turaga se rogo masu tiko ga. Vinaka vakalevu Turaga na isau ni masu, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Talatala Qase Tuivaga, datou taura dua na text na mataka nikua. O Pana e sasaga tiko me lako ki Niusiladi. E sega tiko na isau ni nona passport kei na medical clearance. Kerea mo ni masulaka mada. Turaga, au sa masulaka na siga edaidai. Thank you, Jesus. Na nona gagadre na taciqu oqo. Hallelujah, brother Pana na siga edaidai. E vinakata tiko na isau ni passport na siga vinaka edaidai. O, na police clearance na noqu Kalou. Au sa masu na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu. E yacamuni ko Jiova Jaire, na Kalou dau veivakarautaki. Ena siga edaidai, na vanua cava e sema tiko mai kina Tamaqu. Vinaka vakalevu ni na vakauqeti koya, hallelujah, na veiliutaki ni Yalomuni na Yalo Tabu, me dabe dodonu na nomuni vosa, me vakabauti kemuni ena siga edaidai, me tovolea, me lako vakadodonu na nomuni serau, maroroya na nomuni savasava, me sarava kina na ligamuni na noqu Kalou. Vinaka vakalevu ni ko ni na takosova, hallelujah, au sega ni kila na caka vakacava, na ka ga au kila, ni o kemuni na Kalou, ni rawa ni dolava na katuba, hallelujah, na isau ni nona passport, kemuni na Kalou, ni na vakarautaka ena siga edaidai. O, na police clearance, na ka kece e gadreva. Tamaqu, sa vakavinavinaka ni ko ni na vakacoka, veivakarautaki kina na Kalou, baleta na yacamuni ga ko veivakarautaki. Vinaka vakalevu na siga nikua, tu saqata na cakacaka ni butobuto, na cakacaka ni meca, na veivosa menimeni. Hallelujah, na veiyalo cala, na veiyalo ca. Ena vinakata me na takosova na nona sasaga kei na nona gagadre ena siga edaidai. Keitou sa vakavinavinaka, keitou sa ciqoma, ni na ciqoma na isau ni nona ivodovodo. Keitou sa ciqoma na isau ni nona police clearance. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Talatala Qase Rogers, dua na qiri e tiko qo. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Io, ni bula, ni bula. Bula vinaka, ni vosa mai. Oi, au kerekere la, e. Mai. Au kerea me masulaki la, noqu bula na veimate, malumalumu tu noqu bula. Au, Mai, ni vosa mai. Io, au kerea tale ga me masulaki mada na neitou na, dua na ka na cudrucudru tiko vua. Levu dua na ka lailai qo sa cudru, na yalo kaukaua, na vakadonui koya vata kei koya. Au vinakata tale ga me masulaki, na vinakati tiko me vakavinakataki tiko na neitou vale me boro, me veivakarautaki na Kalou, e? Sa donu. Koya ga ya, vinaka sara vakalevu na. Ni ciqoma na sau ni masu, Talaqasi Rogers. Turaga Jiova na noqu Kalou, sa masulaka, au cabora vei kemuni Tamaqu na qiri ena mataka vinaka ni siga nikua. Gadreva na veivuke Turaga, ena vuku ni malumalumu Turaga, dau lako curuma na nona bula ena siga vinaka nikua. Io, vinaka vakalevu na noqu Kalou ni qai tara na nona bula Turaga me qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina, baleta kemuni kaya Turaga, era na waraki kemuni Jiova, era na qai dau vakaukauwataki tale ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na kaukauwa oqo sa vu ga mai vei kemuni, baleta kemuni dau solia Turaga na kaukauwa vei ira na malumalumu ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga noqu Kalou, na buru ni uluna kei na qeteqete ni yavana, ni qai solia tiko vei koya Turaga na yalo dau veivosoti, na yalo vinaka Turaga na siga vinaka nikua, ena vuku ni veika dau lako curumi nona matavuvale ena siga vinaka nikua. Turaga, au sa masulaka, au cabora vei kemuni Turaga ni vukevuke yaga ni loma ni matavuvale, Turaga na yalo kaukaua, na yalo ni cudrucudru, Turaga au sa cudruva na yalo oqo ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Me biuta na nona bula, biuta na matavuvale ena siga vinaka nikua Turaga, ni qai vakasucuma vei koya Turaga na yalo vinaka noqu Kalou Tamaqu. Vinaka vakalevu Turaga Jisu Tamaqu, na yalo veilomani, yalo ni cakacaka vata na loma ni matavuvale Turaga, ni gadrevi tiko Turaga na ka e gadrevi loma ni matavuvale me na vakavinakataki na bula ena siga vinaka nikua, baleta kemuni kaya Turaga, Father God, where there is unity, you will command your blessing. Me tiko Turaga na yalo veilomani, yalo ni cakacaka vata na loma ni matavuvale ena siga vinaka nikua Turaga, na yalo kece saga tiko vu ni ca Turaga, me na mai vakatawayagataka tiko na ka dau saga i loma ni matavuvale nikua Turaga, au cudruva, biuta na matavuvale oqo, vakatikitiki laivi ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Turaga, vinaka vakalevu nomuni vakacegu me na qai sobuta na loma ni matavuvale oqo, me laveti, rokovi, dokai na yacamuni, ia na yacamuni Jisu na isoro kei vakabula. Emeni, emeni. Talaqasi Te, da tautauri mada e dua na qiri mataka nikua. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka, ni vosa mai. Io, ni sa bula vinaka. Au kila sa gole tale beka na turaga ya. Talaqasi Te, dua na text tiko qo. Sagai tiko me tara na vale. Kena imatai, kena ikarua, kerei me qai masulaki na nodrau gone yalewa na veiwatini qo. E British Army tiko, ena rerun tiko ena macawa qo. Kerei mo ni masulaka mada rau na ulutaga. Turaga, vinaka vakalevu na mata ni gagadre, na kerekere Turaga, se na gagadre ni tara vale, kemuni na veivakarautaki, dolava na katuba. Turaga, na kena qele, na kena isau Turaga, vaka kina Turaga na title, vakatalega kina Turaga na isau ni vale, na kau se na block e vinakati, na ka lelevu kei na ka lalai noqu Kalou, ni veisotavi, na kena imatai Turaga, vinaka vakalevu na katuba tadola, vinaka vakalevu na veivakarautaki tiko Turaga, me tara na vale me rawa, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Karua na gagadre Turaga, nanumi tiko noqu Kalou na nodrau, na luvedrau Turaga, e tiko mai na British Army. Vinaka vakalevu na rerun tiko Turaga na macawa oqo. Soli na kaukauwa, soli na yaloqaqa. Vinaka vakalevu ni na cici Turaga na trial tale. Vinaka vakalevu ni kemuni na veivakarautaki me pasi, me rawata Turaga. Sa tiko mai na British Army, sa tu mai Europe noqu Kalou. Turaga Jisu, vinaka vakalevu, sega ni kau wale tu kina. Sega ni lako vakacalaka Turaga, nomuni tuvatuva, na nomuni tuvatuva tale ga me rawata. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na confident. Vinaka vakalevu Turaga na yaloqaqa noqu Kalou. Vinaka vakalevu na icegu Turaga, solia vei koya noqu Kalou na fitness e vinakati Turaga. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, na nomuni na bless-taka, ceguva Turaga, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Tou ciqoma Turaga na noqu Kalou ni na rawata vinaka Turaga na nona vakatovotovo se na nona cici Turaga, na nona trial na macawa oqo. Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Otioti ga ni qiri keitou na taura na mataka nikua. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka, ni vosa mai. Sa gole tani na wekada ya. E dua ga na text tiko qo, kerei me masulaki na luvena e coka tiko, dau tagitagi tale tu ga. Ena bogi yabaki 2 tiko, e yacana o Tiko Sefanaia. Kerei me datou cuva sobu ena masu. Jiova na neimami Kalou, keitou masulaka na bula nei Tiko Sefanaia ena mataka ni siga nikua. Yabaki 2, kemuni kila na tauvimate e lako curuma tiko. Text tiko mai na matavuvale, rau na veiwatini Turaga. Leqataki tiko e dua na bula, kemuni ko ni solia e dua na isolisoli o nodrau matavuvale. Ni yalovinaka Turaga, na cakacaka beka ni tevoro, na cakacaka beka ni vu ni ca. Turaga, e dua beka na ka ni tauvimate, batigaga beka ni tauvimate. Me vakarusa e dua na bula, keitou sa masulaka vei kemuni ena mataka nidai. Kerea vei kemuni Turaga, ni yalovinaka ni veisotavi, ni sotava na nodratou bula vakavuvale. Keitou sega tale ni guilecava o ira taucoko era qiri mai ena siga nikua Turaga. Application, kemuni yalovinaka Turaga ni veisotavi kina. O ira era tauvimate, ni yalovinaka ni sovaraka kina, ni boroya kina na nomuni dra ni veiyalayalati Turaga Jisu. O ira veilesuvi tale na veiwatini Turaga. Keitou kerea Turaga ni solia na yalo ni veilomani, ni solia na yalo ni cakacaka vata kei na duavata Turaga. Vei ira na gone lalai Turaga, ra vinakata na vuli torocake Turaga, na cakacaka vinaka. Ni dolava na veikatuba, me ra kila, me ra raica Turaga ni o kemuni Kalou dina, Kalou dau vakacoka. toka. Sega tale ga ni guilecava Turaga na ituvatuva ni Siga Vakarauwai Turaga. Masulaki na nodra bula kece sara. O ira era vinakata Turaga me ra tiko na couples retreat Turaga Jisu. Yavavala tu beka na veiwatini, keitou sa masulaka na cakacaka beka ni vu ni ca Turaga. Ni yalovinaka ni vosa ni vakavulici ira Turaga. Me vakaraitaki yani Turaga na vanua ena vakayacori kina Turaga na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na masu ena aua vinaka oqo Turaga. Na veimasu kece na macawa oqo Turaga, keimami sa laiva vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina. Vinaka vakalevu na nomuni vakacoka, keimami masu vakavinavinaka, sega na yaca tani, sega na yaca buli, na yacamuni ga Jisu neimami Turaga kei Vakabula. Nomuni loma levu na Kalou, nomuni loma Jisu, dau ni veituberi, lomani na Yalo Tabu. Liutaki keimami ni siga nikua, ni mataka kei na veisiga sa vo, me kua sara ga ni mudu. Emeni, emeni. Vinaka vakalevu ena siga levu vinaka nikua, sa toboki keda tale na gauna. Vinaka vakalevu na nomuni vakamuria tiko mai na program oqo vakatokai na Miracles Do Happen. Veisureti tale vei kemuni na Siga Vakarauwai oqo, ka 29, vei kemuni na matavuvale, veiwatini ko ni vinakata mo ni lai tiko yani, mo ni lai rogoca na veika na veiwasei kina, veirau na veiliutaki. Au sa sureti kemuni ena Siga Vakarauwai na mataka ni siga nikua. Me yacova na gauna tarava, ni kalougata ka qaqa. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.